mengetahui bahwa flu dan batuk dapat ditularkan melalui udara, sehingga tak jarang dapat mengganggu aktivitas kita. Apakah batuk itu? Batuk bukanlah suatu penyakit, melainkan batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh terhadap iritasi tenggorokan. Iritasi tersebut dapat disebabkan oleh debu dan kuman. Maka ketika kita batuk, kita mengeluarkan kuman dan debu tersebut. Oleh karena itu, lindungilah lingkungan kita dengan etika batuk. Hit the solid. Ini sih, Bu. Oh iya, Dia tadi batuk ya? iya saya sudah coba tahan tapi nggak bisa. Bu, batuk tersebut tidak perlu Anda tahan, tetapi Anda harus mencegahnya agar tidak menularkannya kepada orang lain. Terus apa yang harus saya lakukan? Untuk mencegahnya, Anda harus melakukan langkah seperti ini. Pertama, gunakanlah tisu atau sapu tangan untuk menutupi mulut dan hidung Anda ketika batuk. Apabila tidak ada, Anda bisa menggunakan lengan dalam baju Anda. Kenapa begitu? Hal ini dilakukan untuk mencegah penularan virus di udara. Kemudian, buanglah tisu ke tempat sampah dan jangan lupa untuk mencuci tangan Anda dengan air dan sabun atau menggunakan antiseptik berbasis alkohol. Dan kemudian, gunakanlah masker untuk menutupi mulut dan hidung Anda dari kuman dan debu. Begitu ya, Bu. Misi. Batuk yang disebabkan oleh adanya iritan mungkin tidak mengandung kuman yang berbahaya. Namun, kuman atau flora normal yang terdapat di rongga mulut kita yang dikeluarkan saat kita batuk, besar kemungkinan akan membentuk koloni yang dapat memicu infeksi. Kamu harusnya nanti apa gimana? Ini bagusan itu. Ya, Setelah Anda melihat dan mendengarkan tentang etika batuk, inilah 4 hal yang perlu Anda lakukan. Pertama, gunakanlah tisu atau lengan. Kedua, buanglah tisu Anda. Ketiga, cuci tangan. Dan keempat, gunakanlah masker. Jadi, tutupi batuk Anda untuk mencegah penularan kuman yang dapat memicu penyakit bagi Anda dan orang sekitar Anda. Aturan ini juga berlaku saat Anda bersin. Hit the solid. Sebagai penutup, saya ingin mengutip pernyataan DeForest Clinton Jarvis yang mengatakan bahwa jauh lebih sulit membuat orang sehat daripada membuat mereka sakit. Artinya, mendapat kesehatan itu akan jauh terasa lebih sulit ketika kita sakit. Jalan terbaik untuk menghindari sakit yaitu dengan menjaga kondisi tubuh kita sendiri. Karena sakit akan jauh lebih mudah datang meskipun pada orang-orang yang telah menjaga kesehatannya, apalagi pada mereka yang tidak peduli dengan kesehatannya. Dari video yang telah kita simak bersama-sama, semoga apa pesan-pesan yang telah disampaikan dapat bermanfaat bagi kita semua. Terima kasih. Hit the solid.